Ib tsoom saib sawv daws nej sim xav seb yog tias peb tib neeg raug txiav caj dab los yuav zoo li cas. Nej puas paub tias nyob rau hauv ntiaj teb no nws muaj ntau tsav ntau yam tsiaj uas twb raug txiav caj dab lawm tab sis mas tseem tsis tau tuag. Tab sis mas peb tib neeg yuav ua li ntawd tsis tau vim rau qhov tias yog raug txiav caj dab lawm ces kawg tuag lawm xwb. Yog hais tias peb tib neeg twb raug txiav caj dab lawm tab sis mas tseem tsis tau tuag mas ntshe nyob rau hauv ntiaj teb no tib neeg yuav pauv taub hau ntau heev li, vim rau qhov leej twg los yeej xav zoo nkauj zoo nraug thiab xav kom txawj ntse. Tab sis mas vim yog ua li ntawd tsis tau yom. Nyob rau daim video no yuav coj nej mus saib yim tus tsiaj uas twb raug txiav caj dab lawm tab sis mas tseem tsis tau tuag. Yog li ntawd los peb mus saib ua ke. Yam tsiaj thib ntawm no yog nab. Ntseeg tau hais tias nyob rau hauv nej lub neej nej yeej tau pom nab dua los lawm. Nab mas yog ib yam tsiaj uas txaus ntshai heev li, txhob pom xwb, yog pom ces txawm yuav yog txiv neej thiab yuav yog poj niam los yeej ntshai ib yam nkaus. Vim rau qhov hais tias peb txhua leej txhua tus yeej paub hais tias nab yog ib yam tsiaj uas muaj taug. Tab sis cov saib sawv daws nej puas paub hais tias tsis yog txhua txhua yam nab yuav muaj taug du lug. Nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no nws muaj nab txog li ntawm 3000 tawm hom, thiab nyob rau hauv 3000 tawm hom ntawd nws tsuas yog muaj 700 tawm hom xwb uas yog cov nab muaj taug. Tab sis nyob rau hauv 700 tawm hom ntawd nws muaj txog li ntawm 250 hom uas yog cov nab muaj taug tshaj plaws. Tsuas yog tias nws tom koj tib npag xwb ces ua rau koj tuag tau. Tsis tas li ntawd xwb, nab tseem muaj ntau xim, nws muaj cov loj mus txog cov me. Kuv ntseeg hais tias yog koj nyob rau sab Thaib teb, nyob sab Nplog teb thiab nyob rau sab Nyab Laj teb uas nej niaj hnub mus teb, tej zaum nej yeej pom nab tas li. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tej zaum cov uas nej tau ntaus nab tuag los kuj muaj lawm. Lub sij hawm uas nej ntaus nab tuag ntawd nej puas pom hais tias nab tus ko tw tseem co co? Qhov no mas vim yog hais tias nab yog ib yam tsiaj uas txawm hais tias nws lub taub hau twb tu ntawm nws lub cev lawm los nws txoj sia tseem nyob txog li ntawm 20 mus txog 60 tawm nas this diam nkaus hov. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau hauv nab lub cev nws tseem muaj qhov txais hluav taws thiab. Yog vim li ntawd txawm hais tias nws lub taub hau yuav tu ntawm nws lub cev mus lawm los nws lub taub hau tseem txais tau hluav taws los ntawm peb tib neeg. Vim rau qhov hais tias peb tib neeg yeej yog ib yam tsiaj uas muaj hluav taws, yog li ntawd yog koj mus ze nab ces nab yuav txais tau koj cov hluav taws. Txawm hais tias nab lub taub hau yuav tu ntawm nab lub cev lawm los yog koj mus ze ces nws yuav ua phem tau rau koj. Thiab tsis tas li ntawd los nab lub taub hau uas tu ntawm lub cev mus lawm thiab lub taub hau uas tseem nyob ntawm lub cev, nws yeej muaj taug ib yam nkaus. Yog tias koj raug nab tom txawm tias lub taub hau nws yuav tu mus ntawm lub cev lawm los yeej ua rau koj sab ib yam nkaus li thaum tus nab tsis tau tuag. Nab yog ib yam tsiaj uas heev npaum li no diam nkaus hov cov saib sawv daws. Yog vim li ntawd txawm hais tias nej mus pom nab lub taub hau twb tu ntawm lub cev lawm los tsis txhob thab kiag, yuav ua rau koj raug mob dawb dawb xwb. Tus tsiaj thib ob ntawm no yog kab laum pij. Kab laum pij mas yog ib yam tsiaj uas peb ntxub tshaj plaws vim rau qhov tias nws muaj nyob raws peb tej vaj tej tsev. Feem ntau mas muaj nyob rau tom tsev mov xws li nyob raws tej qhov qab txeev uas qeb neeg thiab nyob raws cov lauj kaub qub qub uas koj tsis tau ntxuav los ntev ntev. Tsis tas li ntawd kuj tseem muaj nyob raws cov qab tub lossis saum hauv tub tej qho uas koj rau khoom ntev ntev koj tsis tshua tu. Yog ib co kab uas nyob rau tej qho qeb neeg thiab kuj ua rau yus muaj mob tau thiab hov. Kab laum pij lub cev yog ib lub cev uas khov heev vim rau qhov tias nws lub cev muaj peev xwm txais tau tej yam khoom uas hnyav thiab loj tshaj nws. Xws li kuv xav hais tias tej zaum nej cov saib feem ntau nej kuj tau ntsib kab laum pij dua los lawm thiab. Nej twb pom tau hais tias txawm peb yuav tsho khaub rhuab los yog tsho tej yam khoom hnyav hnyav ntaus kab laum pij los nws yeej tseem tsis tau tuag, nws tseem sawv khiav khiav mus nkaum rau tej kis los yog tej qho ti ti lawm thiab. Qhov no mas vim yog nws lub cev khov heev li. Tsis tas li xwb cov saib sawv daws nej puas paub tias kab laum pij yog ib yam tsiaj uas txawm hais tias nws lub taub hau twb tu ntawm nws lub cev lawm los nws lub cev tseem muaj peev xwm nyob txog li ntawm ob peb as thiv mam li tuag. Qhov no mas vim yog kab laum pij thiab tib neeg sib txawv, vim rau qhov hais tias tib neeg ces caj dab tu thaum twg ces siav tu thaum ntawd. Raws li lawv cov tub txawj tub ntse uas kawm paub txog cov kab no lawv kuj tau hais tias cov kab ntawm no thiab peb tib neeg mas sib txawv, tos peb tib neeg es caj dab tu ho tuag vim rau qhov tias peb tib neeg yuav siv qhov ntswg los ua pa lossis qhov ncauj los noj mov thiab yuav siv lub hlwb los khoo tag nrho txhua txhua yam uas nyob rau hauv peb lub cev. Txawm yog li no yog tias peb taub hau tu lawm ces yuav tsis muaj qhov chaw los xa zaub xa mov rau peb lub cev thiab yuav tsis muaj qhov chaw los ua pa, ces yuav tsis muaj qhov chaw los xa ntshav rau peb lub cev, ces peb lub cev nws yuav qhuav thiab yuav tsis tau zaub tau mov noj ces peb thiaj li tuag. Thiab qhov uas tseem ceeb tshaj plaws mas yog lub sij hawm thaum ib tug tib neeg twg lub taub hau tu ces cov ntshav yuav ntws sib laub sib lug yuav ua rau tus tib neeg ntawd tuag lub sij hawm ntawd kiag. Tab sis mas cov kab laum pij no nws txawv ntawm peb tib neeg deb heev vim rau qhov tias cov kab laum pij no nws tsis siv nws lub taub hau coj los khoo kev ua hauj lwm du lug ntawm nws lub cev. Tsis tas li ntawd xwb, lub sij hawm uas nws lub taub hau tu ntawm nws lub cev lawm ces yuav ua rau qhov nqaij ntawd nws yuav nqaws sai sai, thiab txawm tias tsis muaj lub taub hau coj los ua pa lawm los cov kab no nws twb tsis siv nws lub taub hau coj los ua pa, vim rau qhov tias nws muaj cov qhov chaw ua pa nyob raws nws lub cev, ces nws yuav siv qhov chaw ntawd coj los ua pa xwb thiaj li ua rau cov kab no nws nyob txog li ntawm ob peb as thiv mam li tuag. Tus thib peb, tus thib peb ntawm no yog qaib xwb, yog ib yam tsiaj uas peb Hmoob yeej nyiam tu nyob rau hauv peb Hmoob lub neej puag thaum ub los ti nkaus niaj hnub niam no. Raws li kuv xav xwb mas yog hais tias koj yog cov me nyuam yug nyob rau xyoo 2000 nqis rau hauv lossis koj yug nyob rau sab Thaib teb, Nplog teb thiab nyob rau Nyab Laj teb, ces txhua txhua zaum thaum nej ua neeb hu plig los yog thaum noj peb caug koj yuav tau tua qaib, txhua txhua zaum nej tua qaib nej twb pom tau hais tias thaum peb tua tus qaib tuag lawm tab sis mas tus qaib ntawd yuav nti nti li ob peb vib nws mam li tuag. Qhov no nej puas paub tias yog vim dab tsi cov saib sawv daws? Qhov no mas raws li lawv cov tub txawj tub ntse hais mas vim rau qhov tias qaib ob sab ko taw thiab ob sab tis nws yeej raug ua hauj lwm thiab yeej raug xyaum li no txhua txhua hnub puag thaum nws yug los txij ntua thaum nws loj. Ces txawm hais tias nws twb tuag lawm los nws tej tes tej taw ntawd nws tseem ua hauj lwm thiab tseem nco tau tias yuav ua li ntawd ces nws thiaj li nti li ntawd. Qhov no mas lawv kuj tsis tau paub tseeb tseeb tias yog vim li cas, vim rau qhov tias yog peb muab tus qaib lub taub hau txiav lawm ces nws twb tsis muaj lub hlwb coj los khooj lub cev ua hauj lwm lawm, tab sis mas ua cas lub cev tseem ua hauj lwm. Tus thib plaub ntawm no yog qav. Qav yog ib yam tsiaj uas ntseeg tau hais tias nyaj peb txhua leej txhua tus yuav paub zoo. Tab sis nej puas paub hais tias qav twb nyob rau lub ntiaj teb no los tau 200 tawm txhiab txhiab xyoo, los yog hais tias tau 200 lab xyoo lawm. Raws li kev ntsuam xyuas ntawm cov tub txawj tub ntse uas lawv kawm txog yam tsiaj no, lawv kuj tau hais tias 88 feem pua ntawm cov qav uas nyob rau lub ntiaj teb zaum no, nws yog tej me tub me nyuam thiab tej xeeb leej xeeb ntxwv ntawm cov qav uas twb muaj nyob rau lub ntiaj teb no los tau li ntawm 60 txog 150 txhiab txhiab xyoo dhau los lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau thaj tsam li xyoo 1800 los txog xyoo 1900 ntawd, kuj tau muaj ib tug doctor uas nws tau tshawb fawb txog cov qav ntawm no. Tus doctor no nws tau muab cov qav no lawv lub hlwb tshem es sim saib saib cov qav no ho zoo li cas. Tom qab uas nws tau muab cov qav no lub hlwb tshem lawm, kuj pom tau hais tias cov qav no txhua txhua yam txhua tsav tseem zoo li qub, xws li yog tias koj muab pov rau hauv dej ces nws yuav ua luam dej mus tawm tim ntug, ho yog koj muab nws pw ntxeev tiaj ces nws yuav teb nti sawv los rov qab nyob zoo li qub. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias koj khawb khawb nws nrab qaum ces nws yuav quaj quaj zoo li cov qav uas tseem muaj lub hlwb. Nws yog ib yam uas txawv tshaj plaws li. Qhov no mas raws li lawv hais mas ntxim li cov qav no nws lub cev muaj qee yam uas txais tau tej yam hwj huaj, xws li yog lus Nplog lawv hu tias pha la ngas, ho yog lus Askiv lawv hu tias energy, thiaj li ua rau cov qav no nws lub cev tseem ua hauj lwm zoo li cov qav uas nws tseem muaj lub hlwb, txawm hais tias nws tsis muaj hlwb lawm los. Tus thib tsib, tus thib tsib ces yog tus tsiaj uas zoo li daim duab nej pom nyob rau ntawm no. Raws li kuv paub mas peb Hmoob tsis muaj lo lus hu tus tsiaj ntawm no, ces yog li ntawd nej nyob rau lub teb chaws twg ces nej hu mus rau lub teb chaws ntawd, tab sis kuv yuav hu raws li lus Thaib thiab lus Nplog nyob rau ntawm daim video ntawm no. Yog li ntawd los peb mus paub txog tus tsiaj ntawm no. Tus pa mws ntawm no yog nyob rau hom tsiaj lawv hu tias ntses, thiab tsis tas li ntawd nws tseem muaj cov hwj txwv uas ntev heev. Cov hwj txwv ntawm no yuav nti mus nti los yog ib yam uas txaus rhiab tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd tus ntses ntawm no nyob rau hauv qab hiav txwv, lub sij hawm uas nws ntsuas zog nrog nws cov yeeb ncuab ces nws yuav tso cov pa dub nciab los rau nws cov yeeb ncuab ces nws mam li khiav mus lawm. Tus ntses ntawm no yog lub sij hawm peb txhom tau los es peb muab nws cov hwj txwv ntawm no txiav, ces cov hwj txwv no muaj peev xwm nti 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 txog li ntawm ob peb xuab moos mam li tuag lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tus ntses ntawm no yog hais tias nws tseem nyob rau hauv qab hiav txwv es nws cov hwj txwv ntawm no tu lawm, ces nws cov hwj txwv no muaj peev xwm rov qab hlav dua tshiab dua. Txoj kev uas cov hwj txwv ntawm no yuav rov qab hlav mas tus ntses ntawm no yuav tsum tau siv cov protein hu tias HE. Cov protein ntawm no peb tib neeg los kuj muaj yam nkaus thiab, tab sis tsis txhais tau tias peb tib neeg yog tias tes tu los yuav hlav dua tshiab, vim rau qhov tias peb tib neeg cov protein no nws tsis muaj zog npaum li cov ntses no cov, yog li ntawd peb thiaj li tsis muaj peev xwm yuav hlav tau tes taw tshiab yog tias peb cov tes taw tu lawm na. Tus thib rau, tus thib rau ntawm no yog yoov. Yoov yog ib yam uas peb tsis nyiam tshaj plaws li nyob rau hauv peb lub neej, vim rau qhov tias yoov mas nyiam mus noj tej yam qab qeb neeg ces ho los tsaws rau peb tej zaub tej mov, mas yog ib yam uas qias neeg tshaj plaws li. Yoov no nws muaj ntau hom heev li, tab sis hom uas peb paub thiab nrov npe mas yog mos ntsuab los yog cov yoov uas pheej nyiam nyiam los tsaws rau peb tej zaub tej mov lub sij hawm thaum muaj ib pluag noj. Cov yoov ntawm no nws nyiam nyob raws vaj raws tsev, nyob raws tej qho uas ntxoov tsawv tsawv thiab tej qho uas peb nyiam nyiam ua noj ua ub no txeej qab qab ntsev mas nws nyiam los tsaws heev li. Hais txog cov yoov ntawm no lub neej mas tus maum yoov nws yuav nteg qe mus tag ib sim neej li. Thiab tom qab xya hnub uas tus maum yoov thiab tus txiv yoov nkawd muaj dab tsi tag lawm ces tus maum yoov no nws yuav nteg qe plaub mus txog tsib zaug. Txhua txhua zaus nws yuav nteg txog li ntawm 75 mus txog 150 lub diam nkaus. Cov qe ntawm no yuav nyob rau tej qho uas nkom tsawm tsawv los yog tej qho muaj tej yam dab tsi lwj xws li tej nplooj lwg lwj los yog tej tsiaj lwj. Tom qab uas cov qe ntawd daug ces nws yuav rais los ua cov me nyuam yoov uas peb Hmoob hu tias kas. Cov kas ntawm no nws yuav noj cov zaub mov raws cov chaw qe qeb neeg ntawd ces nws mam li loj tuaj mus. Tom qab uas nws loj tuaj mus lawm ces nws yuav tawm mus nyob tej qho kom ib nyuag qhuav zog. Nws yuav nyob qhov qhuav qhuav no txog li ntawm 3 mus txog 6 hnub ces nws mam li tuaj tis ya ua ib tug yoov. Qhov no yog cov yoov no lub neej. Tsis tas li xwb, cov yoov ntawm no txawm hais tias nws lub taub hau tu lawm los nws yeej tseem muaj txoj sia nyob li. Xws li ib tug maum yoov twg uas yog nws lub taub hau tu lawm ces nws muaj peev xwm nyob txog li ntawm 2 mus txog 3 hnub. Qhov no mas vim yog hais tias cov yoov no nyob rau ntawm lawv lub hauv siab kuj muaj ib qho paj hlwb thiab. Qhov paj hlwb ntawm no yuav khoo lawv lub cev txog ntawm kev ua pa lossis kev xa ntshav mus yug lawv lub cev. Yog li ntawd txawm hais tias lawv tsis muaj taub hau lawm los lawv lub cev thiaj tseem muaj txoj sia, tsuas yog hais tias tsis pom ub pom no lawm xwb. Tsis tas li ntawd, raws li kev ntsuam xyuas ntawm cov tub txawj tub ntse lawv kuj pom tau hais tias ib tug maum yoov twg txawm hais tias nws lub taub hau twb tu lawm los nws tseem muaj peev xwm ya mus rau ub rau no thiab tseem nrog tus txiv yoov muaj dab tsi tau, thiab tus txiv yoov yuav yog tus coj tus maum yoov no nkawd khiav mus rau ub rau no yog ib yam uas txawv tshaj plaws li. Tus thib xya, tus thib xya ntawm no mas suav dua lug tsis hais ntseeb, ntab, nkawj, daiv los yog muv. Raws li daim duab nej pom nyob rau ntawm no mas ntxim li yuav yog tus muv. Yog hais tias kuv hais yuam kev no ces ho thov txim thiab vim rau qhov tias tau ntev ntev no lawm es tsis tshua nco qab zoo lawm. Tus muv ntawm no mas peb ntshai tshaj plaws li vim rau qhov tias ntshai tsam mag plev. Thiab kuv xav hais tias tej zaum nej feem coob yeej paub zoo lawm hais tias tus muv ntawm no txawm hais tias nws twb tuag lawm los nws tus ple tseem plev tau peb yog tias peb mus thab ncaj. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias koj mus nyob ncaj tej qho uas muaj cov muv no coob coob ces kav tsij txav kom deb, vim rau qhov tias yog koj mag ib tug plev lawm ces du lug pab ntawd yuav los caum koj plev, vim rau qhov tias tus xub plev koj ua ntej ntawd nws tso cov ntxhiab rau pab ntawd hnov lawm. Yog li ntawd kav tsij txav kom deb. Tus thib yim, tus thib yim ntawm no yog vaub kib thiab ntseeg tau hais tias nej coob leej ntau tus yeej tau pom dua los lawm. Vim peb yeej paub hais tias vaub kib yog ib yam tsiaj uas muaj hnub nyoog ntev tshaj plaws li, xws li vaub kib dej kas nyob txog li ntawm 150 tawm xyoo ntiam nkaus. Vaub kib mas yog ib yam tsiaj uas mus kev qeeb heev li, tab sis mas vaub kib dej kuj ua luam dej ceev thiab hos. Tsis tas li ntawd, cov saib sawv daws nej sim xav hais tias yog peb txiav vaub kib lub taub hau lawm yuav zoo li cas? Vaub kib mas yog ib yam tsiaj uas nyob rau hauv nws lub khauj khaum hauv muaj ib qho chaw uas yog qhov chaw khoo du lug kev ua hauj lwm nyob rau ntawm vaub kib lub cev. Txawm yog li ntawd, txawm hais tias peb muab vaub kib lub taub hau txiav lawm los yog muaj dab tsi mus nphav rau qhov chaw ntawd ces vaub kib yeej tseem nti thiab yeej tseem ua luam dej tau li. Ib tsoom saib sawv daws, daim video ntawm no tsuas los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas dhau los thiab vam hais tias daim video ntawm no yuav muab tau me ntsis me me kev paub rau nej sawv daws. Yog koj saib los txog no lawm ces thov pab txhawb nqa peb Hmoob channel thiab, xws li pab nias like thiab pab nias subscribe thiab os. Ua tsaug ntau.